Ditaba. Kajeno ho ketekwa letsatsi la matjhaba la ho phinya. Ditaba ka botlalo. Ho phinya le ha e le ntho e nkwang e le dihlong ke tlholeho ka ha bosudu ke kgase e tswang ka mpeng, mme batho ba kgothaletswa ho phinya kgafetsa e le ho lokolla moya oo. Ka ha bosudu ke kgase e nkgang, batho ba ka bona hore ba phinyetsa hokae ho se bolaise ba bang poke ka dinako tse ding. Motho ya phetseng hantle o kgothaletswa ho tweretsa bonyane makgetlo a 14 ho isa ho 23 ka letsatsi. Motho ya sephinya se sengata ke ya butswelang ho feta makgetlo a 25 ka letsatsi. Ha o ka utlwa pu kapa kwe, o tsebe motho ya haufi le wena o phintse. Se mo tshehe kapa ho mo etsetsa lerata ka ha wa ipholosa. Wena o phinya hakae ka letsatsi Mosotho wa heso? O kgetha ho phinyetsa hokae? Ditsebi di thathamisa melemo ya bosudu jwana. Ho phinya ke sesupo sa hore mmele wa hao wa sebetsa, mme o sebetsa haholo o tshilong ya dijo ka mpeng. Bosudu bo nkgang hampe ke letshwao la hore o ja dijo tse nepahetseng, haholo e leng diproteini, dihahammele le dithibela mafu. Bosudu bo sa nkgeng hampe ke sesupo sa hore motho ha je mefuta e meraro ya dijo ka dinako tse ding. Ho phinya ho leleka kgase e ka o kukunelang ka mpeng. Ha o ntsha bosudu, o tla dula o lokolohile ebile o phetse hantle. Betsa sephinya fela ha o utlwa o tlallane ka mpeng hoba o tla kula ha o sa ntshe moya. Ho betsa sephinya kgafetsa ho thibela ho sokela kapa ho sijwa. Phinya kgafetsa ho boloka mala a hao mokoteng le mohodu di phetse hantle. Ho phinya ho thibela mafu a mmalwa jwalo ka high blood. Ka hona letsatsi la kajeno le hlwauwe e le ho keteka sephinya ka ho dumellwa ho ka phinyetsa hohle moo o leng hona teng. O sa kope tshwarelo ho mang kapa mang. Phinyang Basotho ba heso. Phinyang Basotho ba heso.